mistrzu. To błąd, że przybyłeś bez broni. Nie bez broni. Myślisz, że miecz świetlny czyni cię Jedi? Nie. Bycie tu. Wspomnienia dręczące mnie od braki. Nie będę od nich uciekać. Zobaczmy więc, jaką śmierć niesie ci odwaga. Za wolno! Imponujące. Ale czy siła to odpowiedź? Mistrzu, nigdy nie zapomnę. Ta strata jest częścią mnie. Uszanuję twoje nauczanie i twoją ofiarę. Pamiętaj, wytrwałość ujawnia ścieżkę. Więc powróciłeś. Odważny, ale głupi. Możliwe. Merin, tak? Jestem Cal Kestis. To, co słyszałaś o Jedi, to kłamstwo. Tak mówisz, Cal. Malikos też wiele mówił. Taron Malikos był Jedi, ale kim jest teraz tego? Tego nie wiem. Wiem za to, że miecz świetlny nie czyni z ciebie Jedi. Co więc czyni? Dbaliśmy o pokój. Zdradzili nas ci, których strzegliśmy. Ściga mnie Imperium. Ja mogę być jednym z ostatnich. Byłam dzieckiem, kiedy nadszedł atak. Wojownik uzbrojony w tę broń zstąpił na nas i zabił mój lud. Moje siostry. I zostałam sama, wśród ciał. Malikos przybył i obiecał mi zemstę, jeśli w zamian zdradzę nasze sekrety. Wiem, co to znaczy stracić wszystko. I Malikos niesłusznie to wykorzystał. Nie musimy być wrogami. Przyda ci się. I znów zniknęła. Będę czuwać. Wynośmy się stąd. Cal Kestis. Malikos. Witaj w domu. Chcesz zacząć szkolenie? Co w tych ruinach tak nęci, że ryzykuje? Też mogę o to spytać. Drzemia w nich potęga. Będąca poza wiedzą Jedi. Ja ją kontroluję. Proponuję ci to samo. Nic nie rozumiesz. Nie obchodzi mnie potęga. Chcę odbudować zakon. Odbudować zakon Jedi? Ty biedny głupcze. To koniec! Jedi upadli na długo przed czystką. Spętani tradycją. Ogłuszeni dawną chwałą. Zaślepieni wieczną wojną. Możliwe. Ale to nie koniec, Malikos. To nasza szansa. Czegoś się nauczyć. Naprawić wszystkie nasze błędy. Jedi i nauka. Nie ma dla nich jutra. Jak możesz tego nie widzieć? Czas na coś nowego. Ty i ja. Zbudujemy coś innego. Coś lepszego. Nie.
Więc Datomira będzie twoim grobem. Myślałem, że do mnie dołączysz! King Jedi! Nie masz praw do Datomiry! Nie masz praw do naszej magii! Stań, Kalukestisie! Jeszcze żyjesz! Jestem dla ciebie zbyt szybki. Szczęśliwy trap! Jak mówiłeś, Malikosie, Datomira będzie twym grobem! Niech tkwi w mroku ze swą tajemnicą, aż zabierze go śmierć. Pomogłaś mi. Datomirę toczył pasożyt. Merin, to może być klucz do następnego pokolenia Jedi. Cieszę się z tobą. I twoimi Jedi. Ale nic nie przewróci mego ludu. Tak. Po czystce byłem sam przez bardzo długo. W ukryciu. Bałem się, że odkryją, kim jestem, albo czym jestem. Co się zmieniło? Mój dobry przyjaciel kazał mi szukać własnego miejsca w galaktyce. I posłuchałeś? Cóż, nie. Ale życie zmusza ludzi do działania, nawet wbrew ich woli. I oto jestem, w tym dziwnym miejscu. Wbrew woli. Dołączę do was. Poważnie? Spędziłam lata, czekając na szansę pomszczenia moich sióstr. Dość mam czekania. Chcę walczyć u twego boku. Siostry Nocy i Jedi nie podróżują razem, lecz ocalali. Zmieniamy się. Tak. Tak, to prawda. Co ty na to, Bidi? Zgadzam się. D-
Tylko trzeba będzie przekonać moją załogę. Więc ich przekonamy. Znalazłeś to. Wow, wow, a to kto? Co to niby ma znaczyć? Znaczy, że do was dołączę. Sir, Gris, to jest Merin. Co? Jest wiedźmą, co nie? Siostrą nocy. Twój lęk jest niepotrzebny. Bez niej nie znalazłbym Astrium. Pomogła mi z Malikosem. Ufam jej. A my ufamy tobie. Ty musisz na to zasłużyć. Niech będzie. Rozgość się. Tylko żeby jej coś nie odbiło. Witaj na pokładzie. Lubią cię. Nie rozumiem, co mówisz.